Так, бүгін нормально так балалық келдім бар ғой. Жеті балық ұстаған соң қа осын ба печке пісіріп, үйде уголь бар ма екен? Так, потом на грядкин кебіре өсіп, сат бит той қа, оны да жинап тұсау керек. Так, кан, так. О, ашық. Чо там? О, қалайсың, абы. Джи, ан, джи, кеп қапсың ғой. Чо там бүгін тағы қонаққа келдің ба? Абы. Е, ашық сенде уголь бар ма нан? Балық алып келгем ғой. Ан тушина балық жик. О. О, кан бер. Молодец. Кан. Как раз жеті балығы, жеті үгілдердің ғой. Әбізді. Я кетсе қумай. Қумай. Я қысап сен. Я өзің пісіре берші. Я әбізді. Я қумай кетсе. Не қылып тұрсың? Әбі. Қой, мен грядканы жинап тастайын, матыга да жоқ қасқа. Матыгамды жоғалтып алдым кешегіде. Енді қолмен жинау керек. Е, құмашы. Кетші құрпай. Ачық ол. Так, мынаны жинап тастайық одан. Так. Давай. Матыгамды жоғалтып алдым ем ой. Алып жоқ. Қалған жоқ па? Енді қолмен жуасың қасқа. Матыга жоқ болса, жоқ болса қорсын матыган. Не ал дейтін ол жынсын ба? Э, чо там? Чо там әңгіменің бәрі чо тамнан басталады деп па? Так. Неше өзімде чо там? Өзімде не чо там сол? Жа, балық аулап келгем. Кесім сеп отырсың. Ош, наяқтан қалай өсіп тұрған қарсайсың жайнап. Как көрей. Так, мына бәрін фарр етіп жинап алайық кәні. Чотам. Так, опа. Так, опа. Хуа. Так, все. Анчо. Ачықа. Ой, все, на, үйге қойып тастай ғой. Қандай үй? Байшоқ. Пальцы кепті ма? Ош, наған не істепті? Прикинь, кептір. Біздің үйге қолын көрсетті ма, не істепті? Білмеймін. Сақкөш не үшін кеп тұр? Чо, а, чо, ассалаумалейкум. Братан, қалайсыз, чо там, не болып, не үшін кеп тұрсыз? Уағалейкум ассалам, Дейлин деген осы үйде тұрған мекен. Дейлин? А, чо, братан, танымайым. Дейлин деген танымайым, осыдан алдым бір тұрған, Дейлин бар, Дерлин бар, біреу тұрған осыдан алдым. Мен осы жақында сатып алдым осы үйді. Маған осы үйде Дейлин бар деп информация келді, маған Дейлин тезі тауып бересіз. Осы үйде деп естідім мен оны бүгін. Тез тауып бересіз онда. Мен қаптандым ғой, мен оны білмеймін ғой. Қаққа көшіп кеткен білмеймін ғой мен оны. Мен мына үйді сатып алдым бұл. Сіз айшуақ емессіз бе? Жо, айшуақ емес, менің атым Ерзат. Сіз айшуақсыз ғой? Айшуақ емеспін мен. Үстіңізде жазылып тұр ғой. Айшақ деген ютубер фанатымын ғой. Мен сұрап отыр ғой, не айтамын мен, жынсың ба? Е, мен нағыз зекпілді соны сұрашы. Сіз... Мен Айшақтың фанатымын ғой. Сіз Дейлин не үшін сізге? Дейлин не үшін іздеп жүрсіз? Дейлин деген бізде... Дейлин қаз заявлен деген. Алдын камераға түсіп қалыпты. Бір жетелдің үйін тонап кеткен ба, бай жетелдің. Сол бізге заяв жазып жіберді. Енді соны істей алмай тұрмын, 5 жылға соттау керек оны. 5 жыл? Емай, достар. Емай. Е, білмеймін ғой, братан, Дейлин дегенше, осы буквально бағана 2 сағат тұрып кетіп алды ол көшіп. Кім ол? Жетелер шығар, жетел құр... Ершат, қайдасың? Кетті, атлекат ішім үйге кіріп кетейін. Е, братан, жетелер екен ғой. Жетелер екен ғой. Чо там жалпы не хабар өзіңізде деген дым хабар жоқ па? Емай, бәрін сенім достар, сіздермен бірге мен Дейлин. Алайсыңдар, мені полиция іздеп келіп тұр мұнда. Алдында білесіңдер ма, бай жетел тонап кетеді ма, кім көрмеді? Көріп кеттің екінші каналымда шықты ол. Жоқ, кім бай жетел тонап кетеді енді. Мені көріп қойған ба камерадан, енді мені іздеп отыр. Аяқта айшоқ полициямен сөйлесіп, так мен үйге кіріп кетейін дейсіз. Жабылмаң, жігіттер, жабылмаң. Жынсыңдар ма? Біз емес соны тонаған.
Қолың кейдім. Біз емес қой. Ашақ кеш. Ән достар. Ай жетелге ол. Кеп тау. Ой бай жүмай. Кетім бар. Мен үйме деген. Сендер баса өктеп кіріп заявлен жазам үстеріне. Құрым. Екі жынсын ба. Үйме үстіне олар деген. Бай жетел заявлен жа. Екеуіміз тонады қой. Нағы мен өздеп отырып. Неге екеуіміз кетпейміз. Неше пальцы кепті. Болды барындаршы. Басым қатты. Бізге сіздің үйді тінту керек. Бұлай тұрыңыз. Тінту несе? Кімесіңдер? Дейлін сіздің үйіңізді деп өтседік. Ашыңыз есікті. Жоқ. Бергіш. Істеймізе. Берге. Берге оғанды не істеу атсың сен? Кесе, кесе, кесе. Болсай сөйлей бермей. Ее, ояқ тауға жоқ. Кір! Ее, ояқ кірмеймін. Қатя сұмдық насына. Нешін сұмдық насына? Ашыңыз! Эй! Епанов ескі сындыр болатыр. Қасқа сирәтегі жоқ. На, сұмдық насында тасты салып саш. Көріп отырмайын. А? На, алып саш, на тасты. Сұмдық қойып саш түне. Мен тесіктен қарып отырмын. Ашыңыз, не істеу атсыз? Эй! Не, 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 дым жоқ. Не болды соншама, не бәрін іздеп. Не бәрін күрелерін керек па осында? Достар, нау ішке кет. Ема, достар. Бияқта жоқ деймін, Ершат. Итермесен, байын жетелі. Бізге жала жауып, Ершат деген танымайым деп айтып тұрмын мен сендерге жақсы сөзбен. Не түсінбейсіңдер? Е, қалай танымайым. Е, сен екеуің бірге жүрмедіңдер ғой, сол күні сен екеуің жүрмедіңдер ғой. Мен Айшуақ емеспін ғой, қасында істейді, Айшуақ жүреді ғой. Е, дәл сен тұрған көрдің, сен маған кеп Айхан Ахметкенсің, ақшаларды тола Ахметін деп біздің. Мен емесе ол, мен деген, е, мынандай кейін базарда көп қой, дәл сен күнде кейін бауында, бұндай кейін базарда толып тұр ғой. Түнтіңдер бар, елің үшін түнтіңдер. Давай түнтің, дым таппайсыңдар бәрібір. Жоқ Ершат, жоқ Ершат деген, бүгін ғана өмірінде бірінші рет, соңғы рет көрдім. Болды ма? Еба, достар, нағат үйдің үшін тінту атыр, сұндықтың астын ашық қолмасы болады. Ершат, Ершат! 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 Сұндықтың астында бөдейін бар сияқты, қарай ғана сұндықты алып. Әй, дым жоқ оны астында, дым жоқ. Жүмін ұнсымау, сұндықты қазу атыр, мен тезіз жердің астын қазып түсек бітейін. Сұндықты алу атыр өже. Алдым Дым жоқ, қарандар сұндықтың ішінде дым жоқ мұны. Көрдіңдер ма, болды ма, тойдыңдар ма? Епа, достар, маңға мен үйдің ішінде байтыса, тоғыз ғана бай жетіп тұр. Так, епа, достар, не істейм мен әнді? Так, қарғы батыр, отыр, ана үйдің ішінде тінту атыр бәрін, бап болыны. Үш полиция тұр үйдің ішінде мы, ана бай жетіп тұр. Так, на терезден қарып көрінші бұлай. Шуақ. Жоқ бол, жоқ ешкім. Не болды? Еті қуазыға келіп қаштым мен. Достан, аяқта да. Бай жетелдің әнесі тұр ма? Не ана екі бай жетелдің ма? Дала ашық бірдің. Байтса топ тұрып қаштым мен. Кетіндерші бәрін. Болды Ершат деген танымаймын мен. Ондай адам жоқ бұл үйде тұрмайды. Все, давай, құрын. Мен сендерге заявление жазам. Мен шығындар бол. Көріндер ма, таптыңдар ма, таппадыңдар. Так что, все, давай, кетің бәрін, құрым. Ол, шық, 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 шық. Ерайт, да дейін жоқ, кеттік, кеттік. Все, ана, досыр, кетіп барды ғой. Айқайлы асып отырған аяқта. Ай, жоқта, мына аяққа келген күту керек. Ауылдың сыртында екенбіз, қазір ондан іші. Так. Алло, ай, жоқ. Алло. Кетті ма? Кетті бәрі, отыр, қол жүрген. Жіп, етіп қалсыға қашты қып, нор, әлі келеді. Қайықтасын сен? Ауылдың сыртында ғана төрт үй тұратын, ай, екі үй тұратын енді ғыз ұяқтамын. Емай. Жіп, жақсы. Бұтын бағана керкен алып үлгөртпен сен. Жа, үлгөрім, бәкені фүк, қат үлгөрім, ол бәсік. Емай. Сол кезде, ана, есік қалма, сұндықтың астыңға, мен сұрағы қазының басын, қой, қашайғы. Сонда камераға тек мен жалғыз түсіп қалған ба? Сен либо сен балаклавамен балаклавасы жүрген кезде түсіп қаласың.
Либо мені түрімді танымаған. Ана зомби деген маскын жұрт жебеді ол сол кезде. Білмеймін ау, мен деген қаштығы. Баяғы үйтіп қосып қабай қырамын да бәрі. Ояқта біздің болмағанымда көп болды, олар білмейді типі ояқта. Келет деген ойда келмейді. Мына новый үйтіп қосып қабай қырамын. Ойдай. Итакта ол жер. Жерін бір жер емес па, ешкім келмейді. Қаштығында достар, короче, осымен видеоны аяқтаймын. Мен пабектам не мой кішкене басқа үйтіп қосып бола тұруымыз керек. Біздің та қашып дегендей полиция ұстамас үшін. Мә, маған 5 жыл береміз дей ма? Шошып кеттім. Көзім банка бермасаң көп кетті анақта. Қой, жібе онда басайық. Все, достар, сіздермен болған дейлин жөнінде айтшақ. Видеосы лайктан басың. Осымен аяқтаймыз. Тіркеліңдер. Иә, тіркеліңдер. Сау болыңдар. Давай, достар.